Noj qab nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no thiab nag hmo hnub no kuj txiav leej qhab lawm na yom. Tab sis mas ntuj los nag dhau lawm ces txiav tsis li zoo txiav, txiav ib tos xwb ces los mus sau lawm na yom. Ces kuv txiav tas phab sab nrad thiab phab ntawm no xwb yom. Tshuav phab no ces tab tom yuav npaj txiav phab no na. Tib phooj ywg sawv daws, peb saib txiav li cas kuv mam li tso rau nej saib na yom. Zoo no kwv tij neej tsa sawv daws na yom, siab tshaj plaws li na. No txiav leej qhab, lub no yog lub ruv me na yom. Nej saib no yog nkhaus hlau thiab yom, kho cov hlau no rau kom tuav cov ntoo na. Tib phooj ywg sawv daws neej tsa sawv daws yom, cov nyob deb nyob ze los thiab, tus hais tias nyiam thiab no los qhia thiab peb thiaj li paub qhov twg ua tsis tau zoo li cas los thiab ho pab comment rau sab thiab yom, peb thiaj paub pab pum ua kom zoo me ntsis na yom. No na yom. No yog lub ruv me yom, laj npias tawm sab nraud na. No kwv tij neej tsa sawv daws yom, phooj ywg. Nyob zoo na kwv tij neej tsa sawv daws yom. No peb Hmoob me nyuam Hmoob pib ua tsev zoo li no xwb na yom. Ces leej qhab na, hnub no yog lub ruv me laj npias tawm sab nraud thiab. No yog lub ruv loj na yom kwv tij neej tsa sawv daws. Tej no na yom, no yog txiav kho kom zoo na, tshuav cav lub cav li no txiav xwb yom. Ces npaj ntsia tam sim no na kwv tij neej tsa sawv daws yom. Loj zoo li no na kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws yom. Tsev no kuj yog ib lub tsev loj kawg nkaus li thiab. Peb plaub leeg ua xwb ces ntuj los los nag thiab tsis paub ua li thiab yom. Ces ua ib hnub tsis cuag ib hnub qab thiab ces thiaj li ua tau peb hnub no los yom, ces txiav tsis tau tas thiab. Tag kis tej ib hnub ntxiv xwb tej zaum tas lawm thiab na kwv tij neej tsa.